Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon dia, bon dia, bon siman. Awe ta djaluna 21 di sèptèmber 2020 i nos ta den un otro awe. Nos ta drenta sniki tambe e último siman di e luna di sèptèmber i tambe e último dies dianan pa e luna di sèptèmber. Bon siman pa abo ku ta sigui nos for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia, Hulanda i kualke parti di mundu ku bo ta, ku bo por ta n'e momentu aki i danki. Pa skohe awe pa bo haña bo informashonnan di awe i ku nos por bai kompartí esun ora aki ku bo. Bon, hopi kos a pasa den e fin di siman tras di lomba. Mi ta spera si ku bo por a disfrutá di e dianan ku e fin siman aki a duna nos i pa nos ta kla pa e dies dianan aki ku ta falta, di manera nos tur por a tene djasabra seis or Gezaghebber Rijna a entamá un rueda di prensa pa asina informá nos kiko ta bai ta e kambionan entrante di awe, dus diesdos or di mardugá ku a pasa ei te ku dia 30 di sèptèmber pa diesdos or di mardugá, pues e último dies dianan di sèptèmber nos ta bai tin un leve lockdown. Ora mi a tende esei, mi a puntra mi mes kiko ta un leve lockdown? Pues, echo ta ku práktikamente nos bida por sigui manera e ta ku algun adaptashon. E adaptashonnan ta ku si bo no mester riba kaya, por fabor no sali kas, keda bo kas mas tantu posibel. Zorg pa bo ta safe den bo kas. Si bo mester sali kas, tene kuenta ku higiena personal. Si bo tin kontakto hopi djaserka ku persona, usa un tapaboka, laba bo man 20 sekonde ku awa i habon, por fabor. I si bo tin kehonan leve òf kehonan relashoná, relatá ku Covid 19, pa bo por tuma kontakto ku e number di telefòn sero ocho shen sero ocho shen, ku ta e number di Departamentu di Salubridat Públiko. Banda djesei, Gezaghebber Rijna tambe a indiká ku hóreka, tur tipo, for di restorant, kafeetjes, ijssalon, kasino, kantornan di number, esakinan tur mester sera nan porta, inkluso gym, spa, pues nos bisa tur loke ku kaminda por tin aglomerashon di hende. Awor, kon nos ta bai hasi e echo ku tur e otro servisionan sí por keda habrí? Duana, por ehèmpel, nos mester einan, klaro, nan no por sera skol. I ami tin dos yu ku ta bai skol i na momento ku bo tin ku buska e yunan for e skol, tin aglomerashon. Pues, kisas nos tin ku balansá e medidanan un tiki mas mihó òf kada kada instansia tin ku purba pa nan mes pa wak kon nan por tene nan mes na e un meter i mei di distansia sosial ku ta rekerí di nos pa asina evitá ku e vírus aki ta bai plama. Pero te ku awor aki, e úniko kos ku nos ta bin ta bisa den e programa aki for di inisio, abo tin ku kuida bo mes paso di otro manera e medidanan ta un tiki kontradiktorio, paso pa un si i pa otro no. Dus laga nos ban wak kon e dies dianan aki ta bai sigui kanalisá i en todo kaso nos a yega tambe un total di 30 kaso aktivo na Boneiru te ku ayera 20 di sèptèmber i nos sa tambe ku nos ta pendiente algun resultado mas di tèstnan ku a wòrdu hasí i ku e posibilidat ku esaki ta bai sigui oumentá. Pues nos ta pidi di kurason pa kada un persona si bo ta sinti sintoma no sinti ku bo ta superman òf superwoman pero djis keda kas Isolá bo mes un ratu i si e sintomanan aki sigui, bèl sero ocho shen sero ocho shen pa asina bo por traha un sita pa bai tuma e tèst di covid. I riba tur kos, kome saludabel. Awor aki nos no por bai gym, pero manera nos a tene nos invitado djabièrnè, kana malekon, airu liber, pasobra esei si gezaghebber a bisa ku por, si ta gruponan no mas ku dies persona den airu liber kaminda por tene e un meter i mei di distansia sosial. nos por hasi nos ehersisionan normal. Pues no laga esei ta un excusa pa nos no hasié. Hasi bo ehersisionan, kome salú, bebe bo vitamina C i bo omega tres, seis, nuebe, hasi tur loke ku ta na bo alkanse pa bo por tene bo immuunsysteem haltu, bo weerstand haltu, pa asina nos por ban kontra e virus aki individual i asina asina tambe hasiele huntu. Bon, pues esei ta e loke ku nos por bisa di e desaroyonan ku nos tin na Boneiru pa loke ta Covid diesnuebe i sigur nos ta keda pendiente pa wak tambe kiko ta bai pasa den e dianan ku ta bai bin aki ku e resultadonan ku tin pa yega i pa nos ban wak si nos por crush the curve manera nan ta bisa i si nos por tene e kantidatnan ku ta bini di kasonan positivo di Covid mínimo i no na e dieseisnan ku nos a konosé djasabra último. Des tur kos ta tempu lo disidí, pero tanten tempu ta bai nos tambe tin ku sigui kuida nos kurpa. Bon, pues kòrda kumpli ku e higiënenan personal i si bo tin kualke kaso por fabor laga nos tum'é na serio. Si bo ta a tèst positivo pa covid, por fabor hasi bo mes e fabor i hasi nos tur e fabor keda bo kas. Isolá bo mes, gobièrnu ta pèrmití nos keda nos kas pa kuarantena, pues laga nos ta henda responsabel i kumpli ku esei tambe. Si bo tin ku hasi algu, pèrmití otro hende hasié pasobra bo mester ta dieskuater dia isolá si bo a tèst positivo. Bon, awe ta djaluna 21 di sèptèmber, pues e ta di e 265 dia di aña, faltando 101 dia pa nos yama 2020 ayo, pero no e konsekuenshanan si. Dus nos tur ta pendiente pa wak kon e aña aki ta bai kaba i den e siman aki nos ta bai tin tambe topiko di depreshon, pues keda pendiente p'esei pa nos ban trata pasobra sigur nos mester prepara nos mes pa e fin di aña totalmente diferente ku nos ta bai drenta den dje awor aki. Mirando e situashon tambe na Boneiru nos tin ku komuniká, djabièrnè nos a informá tambe ku Telbo ta bai tin a hasi adaptashonnan den su manera di duna servisio na kliente, pero awe nos tin ku informá tur nos televidente ku awe Telbo ta será. Dus Telbo ta será awe 21 di sèptèmber 2020. Tene bon kuenta ku esei si bo ta tin ku bai hasi algu, si bo tin ku paga kualke faktura, manera e promoshonnan a bin ya pa un par di tempu kaba pa hasi esaki digital, pues si bo tin ku paga kualke faktura òf tin algu pendiente, hasié digital i si bo tin pregunta òf bo tin mester di klantenservice bo por hasi esei mañan ora nan ta habri atrobe pasobra awe tel bo ta sera. Pues esei ta sigur loke nos ke kompartí ku bo awe mehinta i kòrda manera nos a bisa bo tambe si bo tin ku hasi kualke diligensia Bel promé instansia òf e empresa ku bo ke hasi bishita pa bo chèk sea si nan ta habrí òf si tin kambionan den nan manera di duna servisio na kliente. Bon, nos tópiko di awe ta, Nos no por hasi otro, nos no por hasi otro. Nos tin, nos mester pone un tiki atenshon na pandemia. Awe nos ta ban kòmbersá un ratu, tambe mas agrado ku nos invitado, tokante pandemia i e promé pregunta ku ta surgi, Kiko ta un pandemia? Na ki momentu nos ta konsiderá algu un pandemia? Pues promé ku nos ban elaborá esaki nos, ami ku bo huntu, mi ke kompartí e video aki ku bo na ki momentu nos tin un pandemia. Ban chèk'e. This is when it started, December 31st, 2019. Cases of pneumonia popped up in Wuhan, China. Authorities quickly identified a new strain of coronavirus. By January 20th, there were more than 200 cases of this in mainland China. And in less than two months since patient zero, that number has climbed to more than 80,000 around the world. It's an outbreak so big that people have started using the P word pandemic. Time is running out to prevent a global pandemic. The window to stop coronavirus from turning into a pandemic is closing. Does this virus have pandemic potential? Absolutely, it has. Are we there yet? From our assessment, not yet. What constitutes as a pandemic can be complicated, but the meaning of the word is simple. It comes from the Greek word pandemo, pan meaning all, and demo meaning people. All a pandemic means is that there's broad dissemination of an infection throughout the planet. It really just refers to the geographic spread of this infection. It doesn't actually tell you anything about the infection itself. The novel coronavirus outbreak may sound like a pandemic, but it's so new that the World Health Organization has yet to define what a pandemic for this strain looks like. Using the word pandemic now does not fit the facts, but it may certainly cause fear. The WHO is ultimately what makes the call whether an outbreak is officially at pandemic levels. While some outbreaks are considered pandemics because they're worldwide, other outbreaks are labeled epidemics, which means a disease is spreading quickly throughout one or many communities, but not globally. We can look at the case of the ordinary flu to show the difference between the two labels. Epidemics of the seasonal flu are thought to kill up to 650,000 people every year around the world. But the pandemic flu is much less common, and the most severe pandemic in recent history killed at least 50 million people within about a year's time. This famous pandemic happened in 1918, and it's known as the Spanish flu, which infected 1/3 of the world's population. Today, people can spread diseases around the world in a matter of hours because it's as easy as hopping on a plane. Most of the new coronavirus cases are concentrated in mainland China, but there are many outbreaks in other parts of the world, like in Italy, where towns are quarantining themselves, afraid the disease will spread past its borders. We have been warning against for a couple of weeks already that countries have to be prepared for the virus literally knocking at their door. And medical authorities have to be ready, medical staff has to be trained, and there needs to be the protective measures for the population and the medical authorities at the same time. What will happen to the new coronavirus is pure speculation. It might become a seasonal infection, or it may burn out completely and be a disease we won't see in the near future. Pues, na momento ku 650 mil persona òf mas fayesé di un grip, un vírus, bo ta konsider'é un pandemia i nos tabatin e último pandemia mas o ménos shen aña pasá, na aña 1901 ku nos konosé komo Spanish Flu i awor nos tin coronavirus. E Covid 19 ku awor ta un pandemia i ku sigur den nos tempu ta plama mas lié ku nunka, mirando e echo ku nos ta djis drenta un avion i den dos ora nos ta por ehèmpel na Miami. Pues, e rei e vírus ta haña chèns di plama hopi mas rápido i esei tambe nos ta mira den solamente nuebe luna despues ku e promé kasonan wòrdu registrá na China kon henter e pandemia a pla òf henter e vírus a plama rònt mundu i duna nos awor un pandemia. Pero echo ta kon nos ta ban bringa e pandemia aki. Mi ta kere si e no ta algu nobo nos por wak sigur kon nan a hasié na diesnuebe sero unu ku e Spanish flu i pa wak kiko nos por siña for di e tempu ei i kiko nos por apliká pa nos den aña 2020. Un kos si ta sigur, nos tin ku ban kuida. So si nos no ban kuida, e ta sigui plama i si nos no ta konsiente ku ta nos ta esun komo hende ku ta e transporte pa e virus aki plama, e rei nos no sa unda ta bai yega. Spanish flu a yega i a mata un terso parti di poblashon mundial, nos no sa awor aki kon e covid 19 aki ta bai ta na final di dje. Pero nos tin ku deal kuné, sí. Nos tin nos rekomendashon di bo, nos tin nos rekomendashon awe tambe pa bo, i nos rekomendashon ta pandemic. Ban chèk'e. It's time to move. Your mission is to retrieve the survivors and bring them back to the compound. You'll be with Team 314. We're very happy to have you on board. Safe zone open in 5, 4, 3. Just try to think of it as a game. It'll help. How many you killed today, huh? That wasn't a game. Where did it go? Did you see it? Kòrda nos no tin mag di sali kas si no mester. Pues tuma bo tempu, check pandemic, un anochi un tiki bo so asina ki anto pa bo wak. Pero en todo kaso e kos ku nos no tin ku pèrdè sigur ta e trankilidat i nos speransa. Bon, dus laga nos ban huntu ku e pandemic i i e e pelikulanan aki ta, te awor aki ta pelikula pero por ta despues por ta buki echo ta pa nos por yena nos tempu i awor aki Den tur kos ménos bon nos por saka algu positivo i e positivo di e situashon ku nos ta den ta ku nos no por bisa ku nos no tin tempu. Echo ta nos tin tempu sufisiente pa hasi tur loke ku nos ke, ta nos tin ku hasi bon uso di e tempu aki. Dus kiko ku bo ta kere siña ku bo no ta tin tempu p'e, awor aki sí bo tin e tempu pa hasi. Anto bo mester krea esküs paso situashon mes ta na bo e oportunidat pa por tin e tempu pa hasi el'e. Nos pronóstiko di tempu tambe nos tin pa awe djaluna 21 di sèptèmber promé ku nos bai e pousa, bálido pa awe te ku mañan djamars 22 di sèptèmber. Pa Boneiru, danki na KNMI. Nos pronóstiko di tempu ta djaluna i djamars lo ta leve te parsialmente nublá i predominantemente ta seku. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla oost i ta moderá. Djamars de bes en kuando e por ta basta fuerte. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i mei i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues esaki ta nos pronóstiko di tempu. Nos ta seku despues di un tremendo awa ku nos haña ayera si. Mi ta spera ku boso a disfrutá di dje. En todo kaso ami a kore un tiki den dje bai abou di e awa santu ku nan ta yama awaseru ei. Nos ta bai pa un pausa, ora nos bin nos rentra den nos sekshon di entrevista huntu ku nos invitado pa awe pa nos bai elaborá riba pandemia pero tambe riba e situashon aktual di Boneiru pa ku Covid 19. Nos invitado ta señor Jose Boy di Bonlab. Nos ta bai ku mes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. E vírus di corona ku ta okashoná e malesa Covid 19 tin henter mundu den un pandemia global. Pero kiko ta un vírus? Un vírus ta e agente biológiko di mas chikitu ku nos ta konosé. Un vírus ta konsistí di material genétiko ku ta duna instrukshon pa traha mas vírus, rondoná dor di un kápsula di proteina pa protekshon. E kápsula di proteina akí ta rondoná dor di un lag di fèt ku ta yuda protegé e vírus, pero tambe ta kontené e proteinanan ku e vírus mester pa por drenta e sélulanan di e hendenan, bestia òf mata ku e ta infektá. E vírus di korona ta wòrdu asina yamá dor di su forma, ku parse un korona. Síntomanan di Covid 19 por inkluí síntomanan di grip, manera nanishi ku ta kore, doló di garganta i nister. Tambe por inkluí tosamentu, difikultat pa hala rosea, keintura i pèrdida di bo abilidat pa hole òf smak. E vírus no por move di su so. Pues nos tin ku prevení ku e ta infektá nos. Pero komo pa hasi esei? Un di e maneranan ta pa mantené un distansia sosial apropiá. Pero kiko ta un distansia sosial apropiá? Kada bes ku mi sali kas mi mester bai un ku un meetlint? Esei no ta nesesario. Laga nos duna bo par di ehèmpel di kiko ta un distansia sosial apropiá. Un distansia apropiá por ta. Dos hende ku man di strèk hasiendo un brindis. E hanchura di un pikòp. E largura di un buriku. Si un buriku ta pas entre boso, bo ta bon. Un otro manera pa prevení infekshon ta si bo tin ku nister òf tosa, usa un tishu. Ora kaba ku esaki, bent'é afó i laba man ku habon i ku awa. Si no tin un tishu disponibel, tambe bo por nister den bo èleboog. Nos mannan ta mishi ku hopi opheto i por lo tanto por transportá e vírus di un área pa otro. Esaki ta e motibu pakiko bo no mester mishi ku bo kara promé bo laba bo man. Kòrda laba man frekuentemente, asina ki nos tur huntu por prevení korona. den sintonia di Dutch Caribbean TV. I nos ta bek den awe riba djaluna ki 21 di sèptèmber 2020, manera nos a indiká nos invitado di awe ta señor Jose Boy, ku ta biokímiko, pero mas ku tur kos e ta direktor interino di nos laboratorio Bonaire Laboratorium NV. Jose un felis mainta i bon bini pa ta seka nos bon siman tambe. Danki igualmente Sujay i na bo televidentenan tambe. Great. Jose nos nos a invita bo awe pasobra nos tin e topico di pandemia, anto nos sa cu ya caba covid 19 ta un pandemia, pero e parti importante ta e asunto di test. Dus e parti laboratorio ta hopi importante ora nos ta trata un pandemia. Si nos mester cue bon lab, Kon nos por, kon Bon Lab, kiko ta Bon Lab su, su, su posishon durante di, di Covid 19 awor aki? Bon Lab ta un, en prinsipio un huisartsenlab, dus ku ta zòrg pa hasi e tèstnan pa e huisartsennan. Banda di dje nos tin e volksgezondheidstakennan tambe, ku entre kual entre otro Covid tambe ta kai bou dje. E hecho dus ku nos ta un lab relativamente chikitu tòg ta pone si ku nunka bo por tin e kapasidat pa ora un pandemia asina aki sali ku bo por bira hasi tur kos akinan. Dus nos ta hasiendo e tèstnan si pero mas den un eskala mas chikitu. Nos por hasi maksimal 20 tèst pa dia. Anto banda di esei tin esei ta e PCR test esun ku bo ta hasi pa wak ku bo tin e virus awor aki. Banda di esei tambe tin e otro testnan di sanger pa wak ku bo ta tin e virus den pasado. Ok, dus na momento ku mi haña e virus, den e kaso aki nos kue di covid 19, e ta keda den mi sanger? No, no. Despues di dia bo kurpo mes ta traha antilichamen kontra dje, likid'é. Dus e ora ei si bo a hasi un PCR na e momento ei e test a sali negatief. Pasobra bo no tin e infekshon no ta aktivo. Ok, pero e ora ei kiko ta e e voordeel pa hasi test di sanger despues? No, e voordeel ta si bo ta tin duda ku bo ta tin por ehèmpel un otro virus, por ehèmpel un rinovirus òf un influenza, anto bo por hasi esei anto e ora bo por saka afó ku bo tabata tin e si òf no, ku bo ta den kontakto ku e virus. Awor, José, nos a tende di hopi hende, i si nos a sigui medionan internashonal tambe di notisia, ku covid ta djis un virus meskos ku kualke grip virus. Esei ta kuadra? Sí, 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 Oké. ta komo un virus. Awor, kiko ta hasi covid 19 asina diferente for dje otronan ku e sí a bira un pandemia anto e otronan no? No, e e echo dus ku e ta pega asina lie, dus su su eksistensia afó di un hende pa otro ta un tiki mas largu. Dus e tin super power. Sí, dus na modo di bisa ku un si bo nister gewoon ku un otro virus nan a muri, nan no ta pasa liye den e kaso manera esaki. Esaki ta keda biba un tiki mas. Dus e ora ei dor ku e tempu ei ta un tiki mas largu, e chèns ta bira mas grandi ku e por pega. Anto kon largu e por ta? Nos papia di ora, di dia? No, no, no. E largura mi no por bisa bo. E ta depende na unda nan hasi e investigashon, kuantu e keda bibu riba mesa, riba heru, riba. Nan kada un ta otro. Pero e sistema ku e ta pega mas liher ta dor ku si bo tene e un meter sinkuenta bo por konta ku bo ta safe. Ku bo ta safe. Ok. Dus e e e distancia fisico ta hopi importante Esei ta e den bringa e virus aki. Prome an kos pa bringa ku nan. Despues bo por bai bisti bo mondkapje, bo por no sali wak pa bo tin kontakto ku mas menos hende, outomatikamente e risiko ta bira menos. Ok. Bon, mi ta mira José tambe tin su mondkapje, dus nos ta minimalisa e e risiko den e momento aki tambe. Awor, Bon Lab no ta hasi test di covid so, so automaticamente awor ke e ta e ta topico di actualidad, p'esei nos a cuminsa cune, pero Bon Lab ta hasi diferente otro tipo di test tambe, toch? Sí, sí. E funcion eigenlijk di di Bon Lab como huisartsenlab ta, ta pa. Si un dòkter ta sospechá un pashènt di di algu, pa e manda laga nos bisa, por ehèmpel ku bo nir no ta traha bon, e ta manda bo bin hasi tèst di nirnan pa wak e ora ei ku en bèrdat ta e nirnan no ta traha bon. Den kasonan di malesanan króniko manera suku, una bes ku el a wòrdu detektá, e follow up ta sigui dor di lab. Dus no suku so pero ku su a ensey acerca ku ta pa bo tin henter un maneho di di e malesa kroniko. Ok, Jose papia di follow up. Kiko kiko ta e follow up Ku eigenlijk? follow up mi ke men di sigui kontrola paso una bes ku bo tin suku bo ta keda ku e suku. Ke men e e funshon di lab no ta solamente pa detekta suku Ok. pero pa sigui kontrol'é tambe pa e pashènt pa e keda na na un nivel Pa wak si e wardenan ta akseptabel. Si, ta kuadra. si. Sin ta subi mucho Sí, sí, of baha. sí. Ok. Dus anto aan de hand di esei e ora ei e dokter ta ta ahusta e remedi. Ok. Jose bisa ku Bon Lab tin kapasidat pa hasi 20 tèst di covid di e PCR? Sí. Ok. Anto tin esei ta esun ku nan ta hinka e e palu Den den nanishi nanishi i garganta. I garganta, eksakto. Anto nos por hasi tèst na Boneiru mes tambe di sanger. Di sanger nos no ta nos no a hacié ainda pero nos a set e op si. Ke me e ta ei si si mester yega dje leu ei pa haciel nos por. Pero e pedido mester ta ei ta uno anto pero awor aki tur e focus ta riba e PCR. Dus Dikon? Pasobra ta ta esei ta esun peligroso. Si si bo si e PCR ta positivo bo ta cargando e virus dus bo por pas'é over pa hende. Pa un otro hende. Si e test den sanger ta positief, ya bo a bo no ta carga e virus mas. Dus esei ta gewoon ta pa bo mes of si bo ta duda cu te of ta un otro, bo por haci Bo por haci. achteraf. Por eso e e area mas peligroso ora bo ta carga e virus di covid ta ora e ta den e parti nanishi garganta aki, e sinus. Si, ta ta mesun cos cu tur e otro virusnan di verkoud en griep etcetera. Ok. Awor, na momento ku un hende hasi e PCR test, nos a bisa na Boneiru mes nos por hasié, kuantu tempu ta dura pa e resultado ta konosí? Si nos haya e PCR test promé ku dos ora i media, bo ta haya e resultado e mes un dia. Nos por garantisá bo ku bo ta haya e resultado e mes un dia. Dus e no ta dura un dia pa haya e resultado? No, no, no. Dus ta un test di un par di ora e ta? Ta un test di un ora e ta, pero natural e e machine ku nos tin su kapasidat ta dos e por hasi pa ora. Dus si tin dos a kore tin seis e nan si bin dos mas ta te despues di seis ora bo por yega. M'a komprende. Awor kon sigur e resultado di e PCR test ta? Paso Nos a tende hopi komentario sa ora bo ta sigui notisia internashonal tambe ku e PCR no ta asina konfiabel, so un bia ta sali positif otro bia ta sali negatif, nos haña nos tambe ku kasonan ku ya tabata un tiki dudoso, pues kon kon sigur e resultado aki ta? Si e tèst sali positif ta positif e ta. Ok. Esei un tin duda, pero bo tin otro faktornan tambe ku ta hunga un ròl ku e tèst ta bon tumá. Ta unu e No komo por tuma un tèst malu ta No un no palu den bo si si garganta si grou si te si nanishi des No kiko no bai ke ke men robes? en prinsipio nan ta nan ta hasi bon. Ok. Pero esei ta un posibilidat ku ku por tin. Ok. E otro ta si e kantidat di virusnan ta asina abou ke men un ka kabi pega Ya. asina abou tur tèst tin un loke nan yama un detectiegrens. Ok. Si laga nos bisa ku bo mester di 80 virus pa e test sali positief, si bo tin 70 e ta sali negatief. Ya. Dus ta p'esei nan ta kuminsá puntra bo kuantu dia bo tin bo síntoma. Entonces si bo no tin síntoma no tin sentido pa pa kontrolá. Pasobra si bo tin mes e kantidat ta asina abou ku e chèns ta grandi ku e ku e test no ta detekt'é. Ok. Komo biokímiko, Jose, so nos nos a tende hopi kaso positivo i ora bo tende e historianan e personanan en kuestion ta bisa bo, sí, pero mi Mi tin síntoma leve. Dus por ta, por ehèmpel e kaso di huisarts mes, un dia kishi kishi garganta mi tin. Dus ora mi sinti mi garganta ta un tiki groggy, ya kaba mi tin ku pensa ku mi tin ku bai tuma e PCR test aki? Banda di esei tambe depende kon bo kontakto wak. E e e síntomanan di un grip ku covid ta mesun kos. Bo por kita nan for otro. Dus awor aki dos ainda e hecho ku nos tin e e entrada di di grip. Nos ta den periodo di gripe ta hacié un tiki mas fácil pa bisa ey por ta un otro cos. Pero ora cu na temporada di grip dal aden bo no bo no por sigui controla pa pa djis un Pa kishi kico ta? kishi si. Si. Ok, anto na ki momento nos ta drenta temporada di gripe ora? Den temporada di awacero. Ok, dus nos ta drentando e seizoen men ta bisa. Drentando e seizoen awor aki, exactamente. Pues e ora con con toch ami cualke televidente cu ta wak cu ta bisa bo sa tin dia por ta e por ta cansancio bo ta lanta bo tin un tiki dole cabes of por ta bo grita un tiki e dia prome bo lanta un tiki kishi kishi garganta. Ora mi sinti e sintomanan cu awor aki nos tur conoce ya caba e ora mi tin cu bisa mi tin cu bay den isolacion of Mi por hasi un bida normal paso e por ta posibel djis un grip. Ora ku bo sinti el ku bo yama e sero ocho shen. Sero ocho shen nan ta hasi bo un kandidat di pregunta. Anan di e preguntanan nan ta disidí ku bo tin ku bin tèst si òf no. Si nan bisa bo ku bo tin ku bin tèst, kuminsá pone bo mes den karantena te ora ku bo haña e resultado. Si nan bisa bo ku bo no ta bin na remarke pa tèst, ta bo mes tin sigui monitor kon bo kurpa sigui. O e posibilidad t'ei cu por ta toch mi ta cargando e virus? Sí, si, si bo tin sintoma leve e por ta. Pero unda e sintoma Pero leve ta si so. e scary ora. Sí, pasobra bo no por bai test tur hende cu tin sintoma leve. Ja. Ja. Anto ora bo tin sintoma leve ainda bo tin un un periodo cu bo a mira hey e bira mas pió Sí. of ta un cos ca pasa. So si bo cana un tiki den awa cero tambe bo por bira un tiki grieperig. Yo mi tin wacho sa yera awa sera kai duro ma bai baila un tiki den dje me. Sí, ta Hoi hoi hoi, ok, mi mi no hasi of no si. En tabata un good, dat un bon escoho di mi den momento. Pero e tabata manera awa ta kai asina dushi. Pero ok bon, dus ya bo sa siña di mi no bai awa sero dan riba e dia nan kita seco. Awor si nos mester bin bek riba e personal di Bon Lab, tur hende na Bon Lab ta ta riba e nivel pa por hasi e test di PCR of e ta mará na un grupo di persona ku ta hasi e test? No, e ta mará na un grupo di persona. Paso e laboratorio, bo ta papia di un laboratorio pero bo tin parti di microbiologia, parti di virologia, parti di klinische chemie. Depende kua di opleiding nan bo hasi, na ki nivo bo hasi el, anto e bo ta den e richting dje. Banda di dje nos tini un arts microbioloog i un klinisch chemicus ku ta esnan ku ta nan yama nan eindverantwoordelijk pa e tèstnan. Banda di esei promé ku nos a kuminsá hasi e tèstnan so tèst no ta kumpra un mashin yega pone einan anto kuminsá kontrolá. Nos a Tuma kontakto ku RIVM. RIVM ta manda poko muestra pa nos ku ta positif i poko ku ta negatif òf poko ta otro virus sin nos sa e resultado. Nos ta hasié riba e aparato, nos ta manda e resultado pa nan. Anto despues nan manda bisa bo kon bo a score. Anto kon bon lapa score? 100%. Sí, ta bon. Sí, paso e ta un aparato bon, e ta nobo, anto bo tin, bo no tin masha kos di keda hasi manueel. Men e aparato mes ta hasi tur kos pa bo. Dus ta hinka den dje, anto despues. Ta hinka den dje, hinka den kla. E mes ta bisa bo ke ta positivo of negativo? Sí, sí. Of ku ta un otro virus. Wow. Dus esei ta e prome ku nos a hasi, anto despues di esei nos a kuminsa ta hasi e testnan. Awor mirando e demanda, pasobra Dòkter Mariano a bisa ku awor aki ta bai subi e kantidat di tèstnan pa dia entre kuarenta pa sesenta en bes di un máksimo di binti, ta idea di Bon Lab pa por hasi e kantidat ku pa dia ku por hasi tèst mas grandi òf Bon Lab ta keda tòg na e maksimal 20 pa dia ku nos Pa awor aki nos ta want'é na 20, dependé kon e sigui si e eskalá si òf nò, anto e ora ei bo por tuma e desishon ei ku lo bo por bai hasi un par di tèst mas. Pasobra kada ta nos tin dos modulo awor aki ku nos por hasi dos tèst pa ora. Si bo pone dos modulo mas aserka bo por hasi kuater tèst pa ora ku ta bira e ora ei 40 tèst pa dia. Pero si e kantidat baha, anto yori bo ta keda sintá ku dos modulenan ku bo no por hasi nada mas ku nan. Pero e machine, ami no sa masha di laboratorio. E machine no ta no ta pa hasi test tambe pa otro tipo di virus? Si, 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 si. Dus e no ta un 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 aanwinst pa Bonlab toch Si, pa. ke men e e dos modulenan ta sufisiente pa hasi tur e otro virusnan. Pero den un situashon normal, pero nos ta den un Normal, si. situashon ku no ta normal awor Si. aki. Dus e ora ei, wak, en prinsipio si e si e ègt eskalá lo por. Ok. Pero manera nos ta awoki, tin PG por hasi un eskoho, bisa ey esakinan ta mas urgente laga nos manda akinan. Banda di esainan tambe loke nos a hasi ku si un hende awor aki tin bo no por viaha pero si bo ke viaha anto bo tin viaha bai na un lugar ku nan eksigi bo un PCR tambe nos por hasi el. Pero e ora bo no hasié via PG bo hasié via un huisarts. Ke men enta asina si ku bo kana yega la bisa mi mi ke hasi un test ku ki di. Esei lo ta mi di dos pregunta paso ok por ta mañana mi durante un tiki kishi kishi garganta anto mi ta bisa ha mi ta kere ku ta kore ku mi a kore di awaseru por ta mi tin covid dus mi ta yega bo lap anto bisa nan mi ke hasi test no ta bai asina dus e resea bo tin ku bai via di salubridad publico of bo tin ku bai bo dokter di kas anto e ora nan ta manda e. Exactamente anto e resultado ta bai pa esun ku a pidiel. Hasi petishon di e test. Ok, dus e ora ei pa awor aki so gezaghebber a bisa den su rueda di prensa ku ta bai tin sierto delay den e resultadonan pasobra ta tin par di mashin ku no ta traha. En todo kaso Bon Lab lo no por yuda den hasi e resultadonan mas lihe. Pasobra dja saba nos haña dieseis kaso positivo kaba anto pues a tur hende ta den manera espektativa. Entonces nos no ke warda hopi, dus dus kiko bo lab lo por hasi awor? No, nos ta hasiendo awor aki pa PG. E kos ku a pasa ku na Kòrsou wak, bo tin poko aparato ku ta ku bo tini pa pa un sierto volume, pero e volume ku tin awor aki ta eksorbitantemente haltu. Dus ta ta meskos ku bo tin kualke otro aparato ku bo Us'é di mas, e mester su servisionan, un korpo kai afó, etcetera. Ok. Dus, ta kos ku por pasa. Sí, ya, nan ta aparato, dus ta kos ku por pasa, bèrdat? Pero den sierto momento nan manera esaki, bo no ke p'e pasa así. No, bo no ke p'e pasa, anto bo mester tin un plan B tambe. I mi ta kere hasta esei, pasobra ora un hende, ora un hende ke sa kiko, kon pa bo bida por sigui, pasobra si no bo tambe ta den expectativa pa wak kiko ta pasa. Problema ta awor aki ku e plan B ku C, ku ta tur e lugarnan ku nos a usa pa B ku C pa otro tèstnan tambe tin e mesun problema. Awor si, esei sigur ta un karakterístika di pandemia. Dus awor bo tin kuminsá ful di nobo. Awor, Jose tòg mi tin bo sintá riba suse ku nos aba den studio. Mi mester hasi e pregunta aki. Bon Lab, nos ta bai keda ku Bonaire Laboratorium? Kiko ta bai pasa ku Bon Lab? Bon Lab t'ei, segun mi e t'ei pa keda. Ok, segun bo. Dus e ta sigur of e t'ei pa keda uitroepteken? Un tambe ta esun ku ta disidí, si, pero normalmente bo tini e scheiding entre un klinisch lab, ku ta un lab ku ta den hospital, anto un huisartsenlab. Banda di e funshon di huisartsenlab nos tin e funshon di di gezondheidstaken tambe. Ke men un gezondheidstaken bo no ta bai hinka nan den man di un lab privá, semper e ta keda. Manera Bon Lab a sali for di ADC. Sí. ADC a sali for di Lans Laboratorio. Lans Laboratorio tabata e volksgezondheidslab di henter Antillas. Dus automaticamente ora bo pasa over, bo ta pasa ku e lokenan ku bo voorganger tabatin. Okay. Anto lokenan ku nos no por hasi den parti di volksgezondheid, nos a manda na ADC Kòrsou. Okay, pero e kaminda ku nos a sali fechi. Sali fechi. Pero e idea ta ku despues bo la por yega na e punto ku nos por hasi e tèstnan aki na mes òf atrobe nos ta bin ku e klishé ku Boneiru ta asina chikitu, e poblashon ta chikitu, nos no por yega na dje. Nos ta hasiendo e tèstnan ei kaba ora akinan. Tin mas tèst ku nos ta hasi, pero tin tèst tambe ku nos no ta hasi pasobra e volumen ta asina chikitu ku no ta bale la pena. Si si tin un tèst ku No ta rendabel pa bo la bai hasi. Rendabel ta unu, anto ni mas sikiera ta rendabel ta tèstnan ku no ta entre bida i morto. Dus e hende por warda riba resultado dos òf tres Si dia. un tèst ta ta dos be pa pa luna òf dos be pa siman, si ta un tèst ku ta entre bida ku morto bo tin ku hasié. Pero esei ta parti di e klinisch lab den. hospital. Ok. Pues ey, pa mi komprondé bon, Bonlab no ta bai fuseer ku laboratorio den Esei hospital. No ta, ami ta bai disidí ku e ta tuma lugá. Mi no por bisa bo sí ni no. Pero manera e ta awor aki, nos ta trahando huntu. Sierto momento paso Bonlab bo por bisa ta e backup di Mariadal pa kosnan urgente i andersom. Si un aparato di nos kai afó na moda di bisa, mi ta bai ku e sanger na e manda nan Kòrsou. Ok, nos por mand'é mesora na esun di Mariadal. Sí. Ok. I andersom tambe. Ok. Awor, awor aki nos tin pa e testnan ku Bonlab ta hasi tur personal in place sertifiká ku por hasi e testnan aki? Sí, Bonlab no ta akreditá si ainda. Nos a bezig ku e akreditashon, e manera e ta mustra pa otro aña bo ta nos ta ta yega einan. Ok, anto eri kiko nos falta pa Bonlab por haña e akreditashon? Wak, akreditashon no, tin hopi tin hopi hende ta mira akreditashon So e audit nan no ta fásil. No. Akreditashon no ke mendi ku mi ta bai lanta un lab, mi ta pone tur aparato aden, anto ora mi ta kla pa habri e lab mi ta bisa nan, tende, mi tin un lab aki, mi tin tur kos aden, bin akredit'é pa mi. E no ta bai asina, bo mester tin historia. Kende ora ku e na bin nan mester sa kon bo tabata traha den pasado, anto pa bo por pa nan mira ku e proseduranan ku bo ta kanando ta bon, anto e proseduranan ku bo a manda pa nan ta klòp ku loke ku bo ta hasi. Si, pasobra mi por skibi un kos masha bunita, pero ora ku mi ta hasi den mi ta hasi e otro. Anto e otro kos tambe den akreditashon ta ku hopi hende no tene kuenta ku neta bisa mi lab ta akreditá. Pa covid awor aki, aki banda di niun lab ku ta akreditá. Pasobra tur un kos a sali awoki den purá. Ora bo akreditá bo tin un kos ku nan yama scope. Men e tèstnan ku ta hinká den e akreditashon. Dus ora bo haña akreditashon bo ta deskribí detayadamente kiko tur e laboratorio aki por hasi. Ora un laboratorio ta akreditá, esei men ke akreditá pa tur tèst. Ok. E tèstnan ku el a ku el a hinka den den e scope. Eksakto. Ya. Anto p'esei por ehèmpel manera awoki ku covid bo no por yega pone un un aparato kuminsá kuné pero e ora bo ta bai por ehèmpel un RIVM kaminda ku nan tin e e E konosementu pa nan kontrolá bo ku e kosnan ku bo ta bezig ta hasiendo aki ta bon. Ok. Anto esei mane Jose bisa rato pasá, bo la pa pasa 100% riba dje. Por eso nos no mester tin duda den e resultadonan ku nos ta haña. No, no. Den e kaso spesífiko aki di e PCR-nan di bo lado. No, no. Absolutamente ku no. Ok. Awor, un hende ku ke bai Bon Lab, Bon Lab ki ora e ta habrí? Awor aki bosan tin kambio mirando e situashon di kasonan ku ta oumentá na Boneiru di covid òf e E servisio a keda mesun kos ta bula. Pa nos abri di shete ora di mainta te dos ora di merdia, djabièrnè te un or. Loke nos a kambia awor aki ta e pashentenan no ta sinta paden mas den e sala di espera, se ta sinta pafó, se pone dos tènt ei fonan. Banda di esei tur hende ku drenta paden mester tin un mondkapje bistí. E hendenan ku tin nan mes mondkapje ta fijn, esnan ku no tin nos ta duna nan unu na momento ku nan entregá nan formulario. Ok. Ja. Dus esei ta e kambionan ku tin. Sí, esei ta e kambionan. Si bo no tin mondkapje no ta problema, bo bai bon laptop pasobra e bo ta wòrdu duná unu di esakinan. Pero dor di e situashon no tin situashon ora ki ku bo lap no ta bai hasi sierto tèst òf tin sierto tèst ku tin retraso riba dje na No, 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 no. Ok. Awor Rere, con por ultimo Jose, kico ta e mensahe cu Jose ta duna nos como pueblo, mirando di e posicion cu bo ta, director interino di Bon Lab, responsabel un tiki tambe pa e e testnan, e resultadonan dje testnan cu nos mester haña, con nos por cuida nos mes pa asina nos por yuda mendiga e situacion cu nos ta den? E contesta masha simpel, sigui e reglanan cu Publieke Gezondheidszorg ta pone. Esun di un meter sinkuenta ta esun di mas mion. Si bo ke hasié dos meter, ta mas mion. Mas otro. Si. Ok. Anto no bai kaminda tin hopi hende ke men. Tene bo isolá mas tantu posibel, e chèns pa pa bo a yega hopi mas chikitu. E gezaghebber di pa mas tantu posibel e trahadónan traha fo'i kas. Kon esei ta bai na bo lab? Na bo lab e ta bira un tiki difísil, so pa mi manda bo ku aparato na kas pa bai traha e no ta bai. Pero ta tene kuenta si ke un mei di mei patras e laboratorio. Si, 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 si. Nos ta tene kuenta debidamente ku esei. Jose, hopi éxito. Danki pa te yabi mente serka nos. Anto nos ta keda pendiente di kualke desaroyo. Sí, danki. Danki tambe. Esei tabata direktor interino di Bonlab, Jose Boy, ku a bin papia un tiki ku nos tokante e pandemia Covid, e tèstnan ku por wòrdu hasí. Pues kòrda bon, si abo tin síntoma i bo ke wòrdu di tèst, tuma kontakto ku Departamento di Salubridat Públiko, sero ocho shen sero ocho shen, òf bo dòkter di kas. Nos ta bai pa un pausa, ora nos ta bèk, awe ta kontinuá. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Uzuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni onstreep. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resumen di kuenta. Resumen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok, juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resumen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pues nos a conversa cu nos invitado di awe, Jose Boy, cu ta director interino di Bonlab. Y e momento a yega tambe pa nos ban comparti un par di informacion hopi interesante cu nos kier a papia cu bo. Entre otro, e situacion cu nos ta den actualmente no solamente ta pone hopi presion riba nos salubridad publico, pero tambe riba nos suministro di coriente. Esaki for di inicio di e luna aki di september, nos tin un tiki presion riba nos suministro di coriente. Ban tende cu mi. Mientras cu temperaturanan tabata extremadamente halto cu temperaturanan di 35 grado, esaki a haci cu e demanda pa uzo di airco a subi. Trabounan di mantencion den combinacion cu tiki forsa di bientu a pone e suministro di coriente bou di presion. Pa mantené e ekilibrio den e sirkunstansia ekstremo i no usual aki, Contour Global huntu ku Water en Energiebedrijf Bonaire a skohe for di dies di sèptèmber pa un interupshon di koriente kordiná i kontrolá na momentu ku esaki tabata nesesario, loke ku a kondusí na e deskonekshon di algun área relativamente chikitu pa kasi un ora. E interupshon di koriente sistemátiko aki a wòrdu implementá pa mantené servisionan krítiko i repartí e inkonbenensia di un manera rasonabel. Un interupshon limitá pa algun área na lugá di asumí e riesgo di un interupshon mas signifikante pa tur kliente na Boneiru. Si resultá ku mester deskonektá koriente den bario, tin ku tene kuenta ku no ta semper CGB i web Por komuniká esaki ku antisipashon, mesun manera nos klientenan a kustumbrá na momentu di komuniká trabounan di mantenshon planiá. Deskonekshon di koriente ta e último rekurso pa por mantené e balansa entre produkshon i demanda. Pa e motibu aki, i si ta nesesario, CGB i web lo sòru pa deskonekshon sistemátiko di e suministro di koriente pa asina minimalisá e molèster i distribuí esaki dor di e poblashon pa huntu nos no tin ku eksperensiá pió. Pronto e unidatnan di produkshon lo bolbe drenta den servisio. Dentro di poko tempu klientenan lo bolbe disfrutá di un suministro di koriente stabil. Web i CGB ta pidi nan diskulpa pa e inkonbenensia ku esaki por trese kuné pa klientenan na Boneiru. Pues mi ta spera ku web lo por sigui suministrá nos sin problema nos koriente, pasobra awor nos tin un keda kas mas largu, pues nos ta bai hasi mas uso di koriente. Pero en todo kaso, laga nos usa e koriente konsiente pa asina nos no hasi mas, pone mas preshon riba nos ret di distribushon di koriente. Manera nos ta indiká na komienso di nos programa, awe 21 di sèptèmber, Gezaghebber di Boneiru Edison Rijna a laga mas regla drenta na vigor i mas estrikto pa asina por yuda kontraarestá e plamamentu di e vírus di Covid 19 riba nos isla. I banda di e instansianan ku no por habri, ku ta gym, kapsalon, masaje, spa i tambe horeca, entre otro tambe kantornan di number i kasino, e siguiente organisashonnan i tambe instansianan sí por keda habrí pa duna servisio na Boneiru. Esakinan ta kuido, inkluyendo e asina yamá mantelzorg, funerario i krematorio, polis, wardakosta i otro servisionan ku ta enkargá ku maneho di órden públiko, investigashon i tambe dòkter di polis, defensa i kamar tambe ta keda funshoná normal, Ministerio Públiko, duana, funshonnan krítiko na Reis Caribisch Nederland i tambe Identidat Públiko Boneiru, organisashonnan di sistema legal, inkluyendo ofisina di abogado i notario. Skol i tambe akohida di mucha di mucha ta keda habrí den e dies dianan binidero. Funshonnan krítiko na representashon di otro paisnan na Boneiru, pues entre otro un konsulado, prizòn i otro institutonan hudisial tambe ta habrí kompanianan di seguridat, aeropuerto, servisio metrológiko, haf, servisio di lous, inspekshon di seguridat di haf i kontròl di haf, transporte públiko. Esaki tambe ta keda habrí i duna servisio normal. Establesimentu den kandena ku alimento, ta trata aki por ehèmpel di supermerkado, minimarket, toko, panaderia, benta por mayor, importashon i transporte di kuminda, produkshon i almasená, transport i distribushon di komestibel tambe ta keda duna nan servisio normal. Produkshon i tambe distribushon di awa i koriente, produkshon i entrega di produktonan di limpiesa i tambe pa desinfektá, instansianan finansiero, transporte di shushi di kas, inkluyendo landfill tambe ta habrí, benta i transporte di material di konstrukshon, trabounan di konstrukshon, reparashon, mantenshon i trabounan di konstrukshon i mantenshon di infrastruktura tambe ta keda habrí, media i telekomunikashon, internet i servisio di data, kontinuashon di servisionan di emergensia, por ehèmpel bolbero, ambulans, maneho di krísis i kombatimentu di kalamidat i tambe prosesonan di sala di kontròl, pues e meldkamer, i tambe entrega di pòst i pakete. Pues esakinan tur ta instansianan ku maske den e dies dianan entrante di awe a drenta na vigor lei reglanan mas estrikto, esakinan si ta keda duna nan servisionan normal. Pues tene bon kuenta ku esaki, pero si buska informashon pa bo wak si por tin kambio den nan servisio pa kliente. Pues ku informashon aki tambe nos yega na final di nos awe pa djaluna 21 di sèptèmber. Promé ku nos bai nos tin nos ta desea i nos ta manda hopi sunchi i hopi amor pa nos kolega Jennifer Felida Rosa ku awe ta ba ku zwangerschapsverlof, dus nos ta warda baby pa nos ban karga mas den e luna di òktober. Hopi forsa Jen i tur kos bon tambe den e parto. Abo ku ta di fiesta awe, pabien, pasa un dushi dia i nos ta topa mañan sigur den awe. Pasobra e tempu ku bo tin ta pa awe.